Anak ni mama. Pagara. Ito imam kulon sa imo. Ito imam. Siya dal imam. Ito imam. Bebe man ni mama si Sayid. Bebe kingkong ni mama. Kingkong ni mama. Bebe kingkong ni mama. Ay mama. Sayid, come. Come, Dayan. Dali. Come na. Look si mama sa tit. Titi Dayan. Bilang titi Dayan. Ay, so si mama sa Itnan. Itnan. Where ang Itnan? Itnan. Itnan. Iti mama sa tit. Iti mama sa tit. Dabi po tayo. Okay, tayo. Sawa pa. Tulo-tulo na. Tulo-tulo. Mama. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Hello to my vlog. What, you hold your teeth? Look your teeth in the camera. Show me. Show me your teeth. Open ang mouth. Look si mama sa teeth ni mo, Ben. Pagtalit ako yun! Pisa yun! Pi ang teeth ni King na ko, oh. Si King ko. Nak, kam. Git ka umilat ni mama. Git ka umilat ni mama. Kanang bati kay tagnaong. Unya nay naibog nato. O baka intaw na sila na pasmo.